Loke ta nos fraccion, nos semper a sali na vanguardia di e adultonan mayor y practicamente tin rapport tras di rapport a keda haci for di aña 2006, 2016 tambe tabata tin rapport tocante di enbehecimento y e maneho cu mester a canalisa pa e tempo ey caba. Ku e mira pa ku awor unda nos ta ku awor aki praktikamente nos tin kasi 25% di nos poblashon ta personanan di 65 aña òf mas. Den e kaso aki mi ta kere komo nos frakshon nos ta sali for di e punto di bista ku nos no por warda mas trahamentu di plan. Nos a bin nos tin hopi aña ta traha plan, a yega momento pa un akshon. Pero akshon simultaneamente ora bo ta papia di akshon òf ehekushon, Bo mester tin fondonan nesesario. Mi ta kere nos mester mira riba e base nashonal kon nos por yega na e fondonan nesesario pasobra mane bo persona por sa e ayera e minister di adultonan mayor a elabora riba e Delta Plan pero klaramente Delta Plan ta hopi amplio i komo pais e ora tambe nos tin ku bai pone prioridat riba ki situashon nos ta bai kuminsá. Mi ta kere un di e prioridat ta Pa nos por percura pa esnan cu ta grita pa nan por haya un ayudo of pa nan por haya nan ultimo aña na un forma digno di biba y por haya e cuido, pa nos por atende cu esaki. Sea cu nos ta haciele, nos ta amplia esun cu ta bou di Saba of nos tin cu bin cu un acuerdo pa esunnan priva Claramente cu nan mester por cumpli cu tur e requisitonan stipula pa locual ta e parti di specialidad pa duna e cuido, di parti ta higiena, locual cu ta stipula a base di ley den e caso aki. Pero eynan nos mester por cuminsa y tambe nos mester percura pa e personanan aki por haya e cuido na e momento corecto. Tambe bo ta bay haya cu bo tin otro stakeholdersnan aki na Aruba, por ehempel, mi ta duna un ehempel, bo tin e sector hotelero, bo tin tambe kisas nos lo por bin cu un fondo caminda cu bo ta bisa e personanan activo cu por cuminsa caba aporta cierto suma, cinco, dies florin pa luna, cu den un aña bo ta mira cu esaki lo yuda na e fondo pasobra nos no por bira cara, e ta responsabilidad di pais Aruba, nos tur ta responsabel p'e y e ta algo di naturalesa, awe ta nan, mañan ta nos y si nos no traha pa nan cu nan si a traha pa nos, nos e ora nos como e personanan responsabel pa nan dignidad como ser humano, e ora ey nan tin cu midi nos cu nos ta malagradecido.